Tiprajwk kubuni dopha ba kaijakmani tei relation tongmani norok kwbangma jagao nugo ang video bo khaike aswakango omo hwnga kai second part video amoni o jagao chung tei kaisa kok salani Tiprajwk kubuni dopha bai kaijakmani no tui haike Tiprajwk kubuni dopha bai kaijakmani chini dopha tei kisale tei 1% le komiwi mano haike amono chung bahike mwthangnai chung Tiprasa rok jotono miliwi Tiprajwk Tiprasa jotono miliwi kaisa organization karina nangnai amtike kubuni dopha bai kaijakmani no actually chana thanga kai Tiprasa silarok bo kubuni dopha bai kaijakmani amo bo chaya no tamo humale nung amo kubuni dopha bai kaijak pai ke bini surname to o Tiprasa silani no tongnai Tiprasa surname no tongnai haipano bini busharok kubuni dopha bini amani eng culture rok na hari pai benai Kokborok na hari pai benai jotono eng pai benai sudu STC mi bini certificate hingga kai kami tongnai Tiprasa rok ni je facility phaimani je job phaimani borok joto nahari paibenai borok to karon town site tongo town tongthu tongyathu borok khorok chale job nahari paikake tei khorok cha Tiprasa original je kami o tongnai nijini kok nijini culture jotono narwk toninai rok borok job mayang thangnai facility kwrui wngwi thangnai kepelewi thangnai haini bagui baksa Tiprasa rok chela rok kubuni dopha bai kaijaknai nijini culture no adopt khaya rok hingkai haike chung loss wngmo Tiprasa rok baksa buksu to adopt khaikyo Tiprasa rok kami ono tongo borok Tiprasa ni culture no jotono chumbai kok rok bo Tiprasa ni no kok sawo amte rok hingka to kuno no problem amo haipano chela rok ni amsung nukjakya Tiprasa purui Tiprajwk rok ni hingka tabung nung town area o thangi nai di general thangi nai di kubuni dopha bai beraijak nungnai yakrom laiye social media o kini ke post khalejak nungnai haike ang kisa songka no amtike Tiprajwk kubuni bosong bai anike kaijak relation tongi tongo chung amtike kwbangma jagao no chung nugla khamo omo tarmane no bangsuka omo thangdi nainai di research kai Tiprasa kamio Tiprasa kamio ma sale kubuni bosong bai kaijak tole tongnai thingno kaisa kaini kami koroi mano bat haipano Tiprasa kwbangma kamio no haike kubuni bosong bai kaijaknai ma sale masa tongo amoni bagino kwbangma Tiprasa rok chung jotono mililawi omono mthagnani bagui khorang mati sanai kaisa সংগঠন mati khlainai organization mati khlainai Tiprasa rok joto thancha khai kamio kaisa ke matoni nai hayake chung nargemiya Tiprasa komor nai tuma himale bari rok se dophano narwk nai baksa angati samani ko comment no khai no bari rok yasala rok se dophano narwk nai nei ang sawan tak bahai ke bari rok dophano narwk buma hamjang nai sobo charai salam nai sobo buma nong na ble bari nong na ble amoni bagino bari se dophano narwk nai sungsaro borok munu sungui asai phaikai puila phwrwngnai teacher sobo buma haike tabungni o generation o baksa Tiprajwk kubuni dopha bai se kaijake kubuni culture se adopt khaiye tonghakai bo ulo bumang bo Tiprasa ni culture Tiprasa ni language Kokborok no phura phwrwngno kubuni no phwrwngnai bele kubuni no se adopt khaiki kangge chajage o antike koksa kai baksa o video ni tolowo comment no khaina nung bari rok no respect khaya disrespect khayo rok nei poila na sair na musunga o khorsa khorongni Tiprajwk rok no kubuni dopha bai kaijakmani amar rok no mthagnani bagui se saw tebo borok no srwngi batalaiye tebo next generation amto ingi phano mano angomo kuno disrespect khaya bari rok no ani ama botongo ani kokui botongo ani ama no tori logui chraini simi phwrwngui society o bahike tongnana amo joto tabuksuk jora sawino tonga ama no haike ang omo bari rok no chajagya nei amo samako gya ang omo baksa comment hamyakai sanai rok no ang omo pulen sairodu haike kwbangma buma rok bo chajagya tei kwbangma Tiprajwk rok bo chajagya amtike baksa Tiprajwk rok kubuni dopha bai kaijaki thangmani haike Tiprasa takhok bukhurok norok komini bisingtike sala chini Tiprajwk rok no kubuni dopha bai kaijaknani amono rokha khlaiye nargnani bagui amono muthagrani bagui chung kaisa সংগঠন hayaka organization karna nang komini bisingtike sadi haike dineni video amsung noro video no chajak like khlaidi tai o video no share khadi Tiprasa rok ni joto jagao no sogina nangani amsung no hambai।